Ik bin Feike Wouda, ik bin al 90 jier en ik skilderje al as hobby fanôf myn fyfde, sechsde jier. Ik sit noait bûten te skilderjen, ik nim foto's of meastal in moai plaatsje út de krante of ergens oars wei en dan tink ik, hé, dat is wol ris om nei te skilderjen. Dan fantasearje ik der wat by. Bijvoorbeeld, ik ha dit ris in kear sjoen, ha ik sels by fantasearre. Dat wie mar oan ien kant, ik tink nee, dit doch ik derby. Ik bin in wetterman eigenlik. Seegesichten, lânskappen noch net sa bot. Ik sjoch al dy skilderijkes dy't ik sjoch, boaten, mei ik ek graach dwaan. No, dit komt doch ik in inkele kear, dit is yn Denemarken. Myn earste baan wie op see. Ik ha dus tot tredde stuurman ha ik it dien en toen bin ik by Philips kaam. Mar ik ha by de KNSM fard. Dy foer fanút Amsterdam nei Noard-, Midden en Súd-Amearika en de Middellânske See. Dus ik bin yn al dy lannen, ik bin Noard-, Midden en Súd-Amearika west en de Middellânske See ek allegear. Mar toen tekene ik ek wolris, ik skildere ek wolris, mar net sa bot, want dat wiene oare dingen dy't je wol seagen, hè. Wy hienen fiif dagen ferkearing en toen moast Feike fuort foar twa maand. En yn dy twa maand dan moast er oerstappe op in oar skip. En hy moast syn earste jier as learling folmeitsje yn 'e West en New York. Dus dat wurde gjin twa maand, mar dat wurde njoggen maand. En doe hie de kaptein sein, heb je ook een meisje, Wouda? Ja, nou, as ze op je wacht, dan weet je wat je aan haar hebt. Nou, sa is it gebeurd. We binne no 66 jier troud. Dus dat is hiel lang hein. Jo wisten dy fiif dagen wol, dit is, dit is him? No, dat hoopte se. Ja, dat hoop ik, ja. Nou ja, en it is altyd goed dan. Dus oars hiene we it sa lang net folholden. En as it klear is, dan seit myn frou wolris fan, wêr moat it hinne? Ik sei, yn de berging. Want ja, oars hawwe we der gjin, gjin plak foar fansels. Want it giet my derom, it skilderjen, it momint dat ik bezich bin, dat fyn ik hartstikke moai. Ik ha yn de berging ek noch myn pet hingjen fan myn seemansloopbaan. Sil we sjen, soe er my noch passe? Nee, de holle kin der net mear yn. Ik ha in dikke kop. Mar jo hawwe him al bewarre? Ik ha de pet wol bewarre. Dêr ha je safolle herinneringen oan.